Kaham jotono chung tini office bondo hnai lam mani cycle nailelena hnai satung gring satung tungmani bo mar tabuk hasam ongkhorlai tonglailai hasam bo chukmani naidi kausano nukha sprite nukjak sprite nongtui himui tongo hingka khe eko hashish bo logi tongo uklogo khai nadi hingka khe paide eko nadi hasam chukmase o hasam kawui ongkhorui pai tei kisa kawui tei kisa ongkhor kaise cycle malailai ang faimani abo approx 10 years ago pungnai tabuk kaisa faikhe sokpaikha aro afrukhai o jaga lama rok aborok mungsa phano kwrwi asok bising sisung himui thamlaina nango tabuk wngka khe lama khlaikha naithokno lama kwbangma maa khonkha khonoi himui thangwi hacham karsao ongkhor ongui se sogoina nango chung plai sogui tui satung tungmani bagui video bo asuk khlai maya haifano kisisa khlaimani no norok bai share khwlai tongo naithokjak khe hingka khe like khai redi eko soklaina naikhe bwskango guring kaisa tangjak guring o bwthakna hinui uansuklaima bo guring ni nukhung rok se rwjakya side seat naidi buso naithok ebong kusugo tongnai nokha tei bini nature ekdom naithok bini views chung swrapsa bwchalai aro bwthaklai naharlaikha aboni ulo khe chung haino sokpai ko tabuk khe cycle ni main waterfall kinaro bwskango khe kochwla masa himtwi thangwi tongkha beg kaisa burasa hai chung tabuk nailailainai ongkhorlainai himtwi hingkhe omo turning kaisa poikha hingka khe no hala mongkholkha hingkhe no chung sokpai se cycle thangwi tongo norok nai tongdi yak rok lorimani bai asuk camera rok hamtharliya tabuk ongkhorka hingka khe malainai oro lama rok bo baijak side twi kaisa kuno mote maa thango abo kakhwlai rwkha hingkhai ses khlai thangna lunglao sogui se gana di lama kwchak bufang rok bo khlaijak swkang puila kaham tongmani no hinmani omo watui paiui ha sorok khlai paiui kagui thangui kha nadi side ekdom kaplaijak chung twkhai maa thango oste khlaiui kono mote khlai omo par lekha par wngkha khe no lama asuk chaya abo par wngkha no tabuk khe main waterfall no nuknai bwkhak naisingui tongdi later lama asuk chathaya eko main waterfall naidi prai approximate 250 foot rok wngnai sakani tola tui klaimani abo khe views point bwchawi naharmani waterfall no tongkhe saka o tupumani tabuk khe saka o tupunani phano lama kwrwikha abo government bai no bondo khlai rwjakha naithotok norok bo pailai paidi naithok views no hambai.